Ног ахуыры азӕй Хуссар Ирыстоны астӕуккаг скъолаты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ ахуыр кӕнын райдыдтой ног чингуытӕй. Ахуыргӕнӕн чингуытӕ мыхуыргонд ӕрцыдысты ирон ӕвзаг райрӕзт ӕмӕ бахъахъхъӕныны паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты. Хетӕгкаты Къостайы юбилейы цытӕн рауагъдадтӕ «Глобус» ӕмӕ «Республикӕ-йы» фӕйнӕ 1000 экземпляры алкӕцыдӕр. Хистӕр кълӕсты домӕнтӕн чингуытӕ бацӕттӕ кодтой хъӕбӕрцъары ӕмӕ кӕстӕртӕн та фӕлмӕн. Ахуыргӕнӕн чингуытӕ бацӕттӕгонд ӕрцыдысты проект «Ног фӕлтӕр-ы фӕлгӕтты. Проекты автор у филологон зонӕдты кандидат, профессор, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат Битарты Зоя. Проекты фарсмӕ балӕууыд президент Бибылты Анатолий дӕр. Чингуыты ӕппӕт хӕрдзтӕ банымайгӕйӕ, хицауад радих кодта 28 милуан сомы ӕмӕ ӕрдӕг. Ӕстдӕсӕм азы, уый уыди апрелы мӕй, Ӕз проект куы фӕдӕн арӕзт, уӕд ӕй ӕсхастон нӕ президентмӕ, Бибылты Анатоли Ильяйы фыртмӕ. Анатолий Ильяйы фырт, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕгимӕ куы базонгӕ, уӕд аргъ цъус нӕ уыдис. Ӕппӕт цыдӕриддӕр чингуыты хъуамӕ рацӕуа не скъолатӕн, иумиагахуырадон уагдӕттӕн, уыдон ӕрфыстам иууылдӕр ӕмӕ сӕ Ростовы рауагъдадимӕ банымадтам. Мах сӕм сӕппӕрстам уырдӕм, ӕмӕ сӕ уыдоны банымадтой. Ӕмӕ афтӕмӕй уыдон махӕн слӕууыдысты 28 миллион ӕмӕ ӕрдӕг. Анатолий Ильяйы фырт загъта афтӕ, цӕй ациозал бакусӕм сӕрмагондӕй ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон литературӕйы чингуытыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый раст уыдис, уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ бон кӕцӕй бауыдаид, кӕд ӕхсӕрдӕс ахуыргӕнӕджы уыдысты, уӕддӕр нӕ бон нӕ бауыдаид махӕн уым цыдӕриддӕр уыцы проекты ӕрмӕг исы, уыдон иу афӕдзмӕ бацӕттӕ кӕнын. Битарты Зояйӕн бантыст Хуссар Ирыстоны скъолаты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хуыздӕр ахуыргӕнджыты ӕмӕ ӕвзагзонынады архайджыты иукъорд ӕрхонын. Ахуыргӕнӕн чингуыты авторты нымӕц у 16. Нӕ фыццаг домӕндзинад уыдис финансон фӕрӕзтӕ. Дыккаг домӕндзинад уый президентмӕ нӕ хаудис, уый уыдис сӕрмагондӕй ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ ӕз кӕй ӕрбатымбыл кодтон, уыдон дыууӕ йеддӕмӕ иууылдӕр уыдысты мӕ раздӕры студенттӕ. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ бамбӕрстой мӕ. Ӕмӕ ма стӕй ӕмбаргӕ нӕ, ӕрмӕст ӕмбаргӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕхӕдӕг дӕр ноджы бирӕ хъуыдытӕ загътой, ног хъуыдытӕ. Херын ӕз уыдон бар бакодтон хъуыддаг практикон ӕгъдауӕй. Мӕ мӕ уырнгӕ та уымӕн кодта, ӕмӕ сӕ бирӕтӕ цыппоргай азтӕ кусынц скъолаты. Стӕй хорз ахуыргӕнджытыл цӕуынц нымад. Ӕмӕ мӕ уырныдта, адон ӕрмӕг иттӕг хуыздӕр, мӕ иттӕг хорз кӕй ӕнкъарынц, мӕ кӕй ӕмбарынц, кӕцы къласӕн, зӕгъгӕ, цавӕр темӕ уыдзӕни сӕ боксдӕр, цӕмӕй йӕ бамбарой. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ чингуытӕ бацӕттӕгонд кӕй ӕрцыдысты цыбыр ӕмгъуыдмӕ, кӕд куыст афӕдзы размӕ райдыдтой, уӕддӕр проекты архайджыты фӕндыд, цӕмӕй скъоладзаутӕ ног ахуыры азы мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕной ног чингуытӕй, уымӕн ӕмӕ скъолаты мадӕлон ӕвзаг ахуыр кодтой Цӕгат Ирыстоны мыхуыргонд чингуытӕй. Уый та сывӕллӕттӕн уыд зынӕмбарӕн. Иуӕй-иу фӕлтӕрӕнтӕ уыдысты ӕгӕр зын ӕмбарӕн. Райдиан кълӕсты сывӕллӕттӕн зын у ирон ӕвзаг бауарзын кӕнын, уӕлдайдӕр та цы кӕсы, уый куы нӕ ӕмбары, уӕд. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ мадӕлон ӕвзаг хӕрзчысылӕй куы нӕ бауарзын кӕнай, уӕд ӕй хистӕр кълӕсты ахуыр кӕнын у зындӕр. Цӕгаттаг чингуыты ис дыгурон ӕрмӕг дӕр, дыгурон диалект ӕрмӕг дӕр. Абон ӕцӕг хонынц литературон ӕвзаг. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ гайтмафтӕ тыхӕй ахӕцыдысты сӕ хъуыддагыл. Фӕлӕ ӕз та зӕгъын афтӕ. Махӕн нӕ литературон ӕвзаг у ирон ӕвзаг. Ӕмӕ кӕд дыгуронӕй ӕрбахастам исты, уӕд ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ тӕлмац ӕрцӕуа ирон ӕвзагмӕ, ирон литературон ӕвзагмӕ. Фӕлӕ хъуыддаг афтӕ нӕ уыдис уыцы чингуыты. Уым цыдис лӕвӕрд дыгурон ӕмдзӕвгӕ, дыгурон фыссӕг ӕмӕ ерын ды хуссайраг. Дӕ сӕр къултыл хой ахуыргӕнӕгӕй дзурынц, ӕмӕ дӕ куыд фӕнды, афтӕ бацамон. Уый раст нӕу. Уымӕн ӕмӕ Хуссары абон дӕр мах куы фӕзилӕм, уӕд дзы бирӕ-бирӕ ссарӕм дӕс дыгуроны. Ӕндӕр дзы не ссардзыстӕм. Ӕмӕ цы уынгӕджы фестӕм, кӕд махӕн нӕ литературон ӕвзаг у ирон литературон ӕвзаг, мӕ афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ дыгурон ма зоны. Дыгурон сӕ кӕм хъӕуа, уӕлӕ филологон факультетмӕ куы бацӕуой, уӕд уым ахуыр кӕнынц дыгурон диалект. Табуафси сахуырӕй кӕнӕд. Чи зӕгъы, афтӕ мӕнӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ абон мах ахуырдзаутӕн хӕуидӕр тыххӕй амонӕм, ӕмӕ ма мбарой дзырды мӕ сын афтӕмӕй, уӕд та сӕ чи хӕссы, уыдон чи сӕ хаста, уыдон сӕ хъуамӕ иронау дӕр загътой. Ног ахуыргӕнӕн чингуыты ацы проблемӕ иуварсгонд ӕрцыд. Ныууагътой дзы цӕгатирыстойнаг ӕрмӕджытӕ дӕр. Уыдон тӕлмацимӕ сты литературӕйы ахуыргӕнӕн чингуыты. Бакуыстой сыл нӕхи автортӕ. Тедеты Батрадз фӕндзӕм скъола ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг у, фӕндзӕм къласы ирон ӕвзаг ӕмӕ ӕстӕм къласы ирон литературӕйы ахуыргӕнӕн чингуыты автор. Мах ӕстӕм къласмӕ ӕрмӕстдӕр бауагътам ӕнӕхъӕн ахуыргӕнджыты къорд Задалескы нана. Уымӕн нӕ бахӕсгӕ нӕ уыдис. Уый стыр патриотон хъуыддаг у, уый стыр диссаджы архайд уыди. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг мах сарӕзтам афтӕ. Бахӕсӕй кодтон ӕз Тедеты Батрадзӕн, дӕлӕ фӕндзӕм скъолайы ахуыргӕнӕг у, ӕмӕ у диссаджы ахуыргӕнӕг. Диссаджы хъуыдыджын ӕмӕ диссаджы зонындзинӕдты хицау. Ӕмӕ йӕ уый ратӕлмац кодта, раивта иронау. Иронау мӕнмӕ абон дӕр стыр дис кӕсы, уӕдӕй фӕстӕмӕ дис кӕнын ӕз. Цӕмӕн нӕ уыди, уырыссагмӕ раивтой, фӕлӕ иронмӕ нӕ раивтой. Мӕ уый диссаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ йӕ мах куы мӕм ӕрбахаста Батрадз, мах ӕй тагъд ныммыхуыр кӕндзыстӕм, уӕлӕ газеты дӕр кӕнӕ журналы. Ӕмӕ арвыстам, аппӕрстам ӕй электронон посты, арвыстам ӕй Куыдзойты Анжелӕмӕ. Зӕгъгӕ, бакӕсай, мӕ барастытӕ кӕнун, мӕ дыгурӕттӕн дӕр фенын кӕн, зӕгъгӕ, кӕци исты ахӕм йӕ бынаты нӕй, уӕд ӕй бараст кӕнут. Уымӕн мӕ чиныгмӕ хъуамӕ бахӕссӕм. Уӕлӕстӕрдис бафтыдта уый, иронмӕ афтӕ хорз чи раивта, зӕгъгӕ. Мӕнӕ фӕрсы, чи у, зӕгъгӕ, уыцы адӕймаг. Чи у ахуыргӕнӕг, уын дӕр ничи у. Ӕмӕ ма дисӕн у, дисӕнӕй фӕхаста Цӕгат Ирыстоны дӕр. Зӕгъгӕ, Цӕгат Хуссар Ирӕй раивта иронау, фӕлӕ мах нӕ раивтам иронау. Ног ахуыргӕнӕн чингуыты автортӕ бакодтой егъау куыст. Профессор Битарты Зояйы къухдариуӕгадӕй ӕвзагзонынады фадыджы дӕснытӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытимӕ иумӕ сарӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй чингуыты мидис уа ӕнцон ӕмбарӕн. Ног чингуыты нымӕц нымайы 16 хицӕн чиныджы. Ног паддзахадон ахуырадон стандарттӕ куы фӕзындысты, уӕд чингуытӕ ивын сӕрдар нӕ бахъуыдис, уымӕн ӕмӕ цы чингуытӕ ахуыр кодтам, уыдон ног стандарттӕн дзуапп нӕ лӕвӕрдтой. Стӕй ма сӕм ахуыргӕнджытимӕ куы ныхас кодтам, уӕд ма сӕм ӕндӕр цухдзинӕдтӕ дӕр ссардтам. Мӕнмӕ гӕсгӕ сфӕнд кодтам нӕхи ахуыргӕнджытӕй саразын хуыздӕр, бӕрзонддӕр квалификациджын ахуыргӕнджытӕ чи сты, уыдон ӕрбамбырд кодтам ӕмӕ кусӕг къорд уыдонӕй сарӕзтам, рабочая группа. Мӕ сыл райдыдтой кусын фыццӕгӕм къласы абетӕ мӕнӕ сӕхи ныр ӕрластам. Битарты Зоя сарӕзта йӕхӕдӕг дыккаг къласы, дыккаг ӕртыккаг къласы ирон ӕвзаджы чингуытӕй ахуыргӕнджытӕ загътой, хорз сты, ивын сӕ нӕ хъӕуы. Уыдон Цӕгат Ирыстоны чингуытӕ сты ӕмӕ иннӕтӕм фарӕстӕм къласы онг раивтам. Ӕрмӕст фарӕстӕм къласы литературӕмӕ нӕ бавнӕлдтам. Уый йеддӕмӕ иннӕтӕ раивтон. Алкӕмӕн дӕр фаг кӕнын уӕлдайджынтӕй сӕ саразын кодтам. Тысячи экземпляртӕ сты иууылдӕр, бирӕ сты. Иу азы хъуамӕ фаг уой куыдфӕндыйӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыргӕнджытӕ ӕмкуыст кодтой ахуырад ӕмӕ зонады министрадимӕ. Кусджыты иу кодта ахӕм хъуыды: мадӕлон ӕвзаг нӕ царды хъуамӕ ахса сӕйраг бынат. Автор-иу сарӕзта къухфыст, стӕй ма ам нӕхицӕн ис экспертон совет. Уыцы экспертон совет сӕ федта, иуылдӕр лыстӕггай сӕ федтой. Кӕд исты цухдзинӕдтӕ уыд, уӕд сӕ аиуварс кодтой ӕмӕ абон цы хуызы рацыдысты, цы хуызы тынг хорз сты. Ног фӕлтӕры автор, профессор Битарты Зоя бацӕттӕ кодта фыццаг къласы абетӕ дыууӕ хайӕ ӕмӕ абетӕ ахуыры конспекты чиныг. Ахуыргӕнӕн чингуытӕ сты аив фӕлыст, бирӕ рӕсугъд нывтимӕ. Дамгъӕтӕ мыхуыргонд сты ставддӕрӕй, цӕмӕй сывӕллӕттӕн дӕр ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр уа ӕнцондӕр. Ӕрцыдысты фыццаг къласӕй суанг фарастӕм къласмӕ чингуытӕ арӕзт ӕмӕ Абеты чиныгыл мӕхӕдӕг бакуыстон ӕмӕ йӕм бацыдтӕн бынтондӕр ног методологийӕ. Цы нысан кӕны уый? Уыцы чиныджы цы абоны онг дӕр-иу цы ӕрмӕг уыдис, уӕлдайдӕр мӕнӕ Моурауты Ларисӕйы чиныджы хъуыдыйадыл дӕр дзы дзырд цӕуы, дзырдыл дӕр дзы дзырд цӕуы, цавдыл, уӕнгыл. Иумиййагӕй хӕуцы бахизӕн чи у, цӕмӕй сывӕллонӕн ӕнцондӕр уа банкъарынмӕ базонын ирон ӕвзаг. Хӕудон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр спайда кодтам ахӕм хуызӕн бацыдыстӕм. Фӕлӕ ма уымӕй дарддӕр дзӕвгар ӕрмӕг бахастӕуыдис ӕмбисӕндтӕ. Уыцы ӕмбисӕндтӕн лӕвӕрд цӕуы нывтӕ, иллюстрацитӕ, зӕгъгӕ, хуызджын сты иууылдӕр, ӕмӕ уыцы иллюстраци хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр уыцы дамгъӕимӕ ӕмдзу кӕна. Дард ма хъуамӕ ацӕуа, дард нӕ, фӕлӕ хӕрз, хӕрзыввахс хъуамӕ уой. Уыдон ныв кодта Ӕлборты Ӕхсӕртӕг, ӕмӕ ма нын ноджыдӕр фӕкастысты нӕ дӕлӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны нывгӕнджытӕ Хъотайты Нинел, Къодоты чызг дӕр ӕмӕ ма кӕд нӕ рӕдийын, уӕд Цхуырбаты Надя ӕмӕ Хъотайты чызг дӕр. Уыди ма дзы кӕд нӕ рӕдийын, уӕд Дыгъуызты чызг дӕр. Иудзырдӕй, ацы нывгӕнджытӕ нӕ фӕкастысты ӕмӕ чингуытӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр арӕзт ӕрцыдысты хуызджын. Уӕдӕ абетӕ ӕрцыдысты арӕзт дыууӕ хайӕ. Фыццаг хай уыдон сты бӕлвырдӕй хъуыдыйад, дзырд, хъуыдыйад, стӕй уӕнг, стӕй цавд, стӕй текст йӕхӕдӕг ма афтӕ дарддӕр. Мӕ бахызтыстӕм, стӕй дамгъӕтӕ. Дамгъӕтӕ дӕр афтӕ лӕмбынӕгӕй иллюстрацитимӕ цӕуынц ӕвдыст, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕг у тынг хъӕздыг. Мӕн ныфс ис, ахуыргӕнджытӕм зӕрдиагӕй ӕмӕ зӕрдӕбынӕй кӕй ӕрӕвналдзысты. Мӕн уырны, ацы ӕрмӕг нӕ сабитӕ куы базоной, дарддӕр уыдонӕн. Уыдон уыйас дзырдтӕ базондзысты, уыйас, ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, сомбон уыдон ирон ӕвзаг хуыздӕр зондзысты. Чиныгӕн арӕзт ӕрцыдис къухфыстытӕ дӕр ӕртӕ хуызӕй. Къухфыст, фыццаг къухфыст, дыккаг къухфыст, ӕртыккаг. Фыццаг ӕмӕ дыккаг уӕлӕнгай дӕр сты. Уӕлӕнгай афтӕмӕ уыцы ран уӕззау хӕстӕ дзы нӕй бынтондӕр. Фӕлӕ ӕртыккаг къухфысты, ӕвӕццӕгӕн, ацыдис ӕмбисӕндтӕ дӕр, уыдон иууылдӕр систон Къостайы фразеологизмӕ, Къостайы ӕмбисӕндтӕ, цӕмӕй ӕрмӕстдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ, фӕлӕ уыцы ӕмбисонд дӕр Къостайы кӕй у, уый бахъуыды кӕной сывӕллӕттӕ, зӕгъгӕ. Тексттӕ ахуыргӕнӕг хъуамӕ йӕхӕдӕг раздӕр бакӕса, уыдон сты дыккаг хай, абеты дыккаг хай. Ахуыргӕнӕг сӕ йӕхӕдӕг хъуамӕ бакӕса раздӕр хӕдзары ӕмӕ цӕттӕ хъуамӕ бацӕуа. Мӕ цӕмӕй уый уыдон бацамона куыд ӕмбӕлы, уый тыххӕй ӕз сарӕзтон мӕнӕ ацы чиныг абетӕй ахуыргӕны ахуырты конспектты. Ӕппӕт ахуыртӕ, иу ахуыр дӕр дзы нӕй ахӕм, иу стъӕлф дӕр дзы нӕй ахӕм, мӕ ацы чиныджы анализ не рцыдис. Ахуыргӕнӕгӕй куыд хъуамӕ бахӕсса ахуырдзауы онг ӕмӕ йын куыд хъуамӕ бацамона иу кӕнӕ иннӕ дамгъӕ. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг кълӕстӕ кӕсыны чиныгы автор у Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Бесаты Лали. Цыппӕрӕм къласы кӕсыны чиныгыл бакуыстой дыууӕ авторы – ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ Гӕбӕраты Лиана ӕмӕ Тыджыты Заирӕ. Ӕппӕт чингуытӕ ма хицӕн кӕны иу ахӕм миниуӕг – автортӕ кӕй спайда кодтой сӕхи фыст радзырдтӕй ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕй. Цыппӕрӕм къласы ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕн чиныгӕн дӕр ис дыууӕ авторы – Ӕлборты Эмма ӕмӕ Джиоты Манана. Цыппӕрӕм къласы чиныгыл кусгӕйӕ, ӕз нӕ зӕгъын, ӕз ирон ӕвзаджы ницы аивдзынӕн, нӕдӕр номдар аивдзынӕн, нӕдӕр мивдисӕг, фӕлӕ куыддӕр ӕвзагӕн ис вазыгджындӕр дзинад ӕмӕ хуымӕтӕгдзинад дӕр ӕмӕ райдиан кълӕсты афтӕ хъӕуы, цӕмӕй сывӕллӕттӕн уа бынтон хуымӕтӕг ӕвзагыл фыст, цӕмӕй йӕ ӕмбара, хуыздӕр ӕй ӕмбара. Ӕмӕ ӕз максималон ӕгъдауӕй бацархайдтон уыл, цӕмӕй кӕцыфӕнды скъоладзау дӕр куы ркӕса чиныгмӕ, уӕд канд фӕткойтӕ нӕ, фӕлӕ фӕлтӕрӕны дӕр алы дзырд дӕр куыд ӕмбара, афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ дӕр рауадис. Ныр уый мӕхи зондӕй йӕ норстон, мӕн ӕз консультацитӕ истон райдиан кълӕсты ахуыргӕнджытӕй, зӕгъӕм, сгуыхт ахуыргӕнӕг куыд Бисохы Лоли, ӕхсӕзӕм скъолайы, Гӕззаты Мзия, Мухани скъолайы райдиан кълӕсты ахуыргӕнджытӕ, зӕгъӕм, Боготы Райӕйӕ. Ӕмӕ-иу уыдонимӕ тӕрхонгӕнгӕйӕ афтӕ дарддӕр мӕ куыст кодтон. Проекты ма ис ноджыдӕр чингуытӕ рауадзыны хъуыддаг, зӕгъӕм, уыцы чингуытӕн се ппӕтӕн дӕр хъӕуы иу План-конспекттӕ уроктӕн, уыдон дӕр стыр ауадзинаг кусӕнцӕ, уыдон хъуамӕ мӕнӕ дыууӕ мӕймӕ уой. Комкоммӕ дӕр проект уымӕн тагъд кодтон, цӕмӕй ацы аз у Хетӕгкаты Къостайы аз, ӕмӕ йӕ юбилеймӕ мах хӕлыцы лӕвар фӕндыдис бакӕнын Хуссар Ирыстоны сабитӕн. Махӕн ис ног ирон чиныг. Рацыдыстӕм дыууӕ фӕлтӕры. Ног чиныгы ис ӕнусон арт, Цхинвалы театр, рынчын ахуыр кӕнын дӕр. Фӕткъуытӕ дӕр чынчын сты. Фӕндзӕм къласы ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕн чиныджы автор аразӕг у Тедеты Батрадз. Уӕлдӕр ма куыд банысан кодтам, афтӕмӕй уый ма бакуыста ӕстӕм къласы ирон литературӕйы чиныгыл. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ та бакуыста фӕндзӕм къласы ирон литературӕйы ахуыргӕнӕн чиныгыл. Литературӕ дугимӕ куы нӕмдзу кӕна, уӕд сывӕллӕттӕм цымыдисон нал кӕсы. Ӕмӕ-иу ахӕм текстытӕ уыдис, ахӕм хъуыдыйӕдтӕ уыди, ӕмӕ сӕ хъуыди баивын. Мӕ иугӕр сабидӕттӕм малусӕджы программӕ ӕрвыст куы рцыди, уӕд гъеуӕд ахуыргӕнджытӕ дӕр ныййарджыты хъуыдытӕ хынцгӕйӕ ӕмӕ райдиан кълӕсты ахуыргӕнджыты хъуыдытӕ хынцгӕйӕ бауынаффӕ кодтам, цӕмӕй махмӕ дӕр чингуытӕ ивд ӕрцӕуой. Уымӕн ӕмӕ Дзӕуӕджыхъӕуы чингуытӕ тынг бирӕ ивд ӕрцыд ӕмӕ уыцы чингуытӕ мах домӕнтӕм дзуапп нӕ лӕвӕрдтой. Мӕнӕн мӕхицӕн хӕсгонд уыди фӕндзӕм къласы ирон литературӕ саразын, фӕлӕ уыди афтӕ, дыууӕ къуыри-иу бакуыстам, стӕй та-иу къамис рымбырди ӕмӕ алчидӕр ӕмткӕй нӕ куыст скъуыддзаг кодтам, чи куыд бакуыста, куыд хуыздӕр у, цы хуыздӕр у, ӕвдӕттыл. Ахуыргӕнджытӕ тынгдӕр хатынц сывӕллоны психологи, цы сӕ хъӕуы сывӕллонтӕ, сӕ хъус кӕцы уацмыстӕм хуыздӕр дарынц, уымӕн мӕ ахуыргӕнджытӕ уымӕн сарӕзтой. Мӕ ӕз мӕ чиныг куы арӕзтон, уӕд мӕ бафӕндыд бахастон дзы Хъазиты Мелитоны уацмыстӕй Хъодалаты Герсаны, Наниты Асиаты, Икъаты Валодяйы ӕмдзӕвгӕтӕ. Тынг рохуат аззади Тъехты Амыранмӕ йын тынг хорз, уӕлдайдӕр ын тынг хорз уацмыстӕ йын ис сывӕллӕттыл. Мӕ сын ис хъомыладон нысаниуӕг, уымӕй дӕр дзы бахастон. Ӕмӕ архайдтам, цӕмӕй раздӕры текстытӕ, раздӕр дӕр чингуыты цыди, уыдон дӕр ныууагътам. Фӕлӕ абоны домӕнтӕм дзуапп чи нӕ дӕтта, уыдон ӕппӕрст ӕрцыдысты программӕйӕ. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, ацы программӕйы фӕрцы хъуамӕ ирон ӕвзаг фӕхуыздӕр уа, ирон ӕвзаг размӕ рацӕуа, уый мӕ хъуыды у. Ӕмӕ куыд рацӕудзӕн, уый та куыст фенын кӕндзӕн. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг, Дзауы скъола-интернаты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Гасситы Ильна бакуыста ӕхсӕзӕм ӕмӕ ӕвдӕм кълӕсты ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕн чингуытыл. Нӕ фӕзивӕг кодтон, афтӕмӕй бакуыстон чингуытӕн. Абоны домӕнтӕм гӕсгӕ нӕ зӕронд чингуытӕ кӕй нӕ лӕвӕрдтой дзуапп, уый тыххӕй мах бахъуыдис стыр куыст бакӕнын ӕмӕ нын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Иу дӕр нӕ нӕ фӕзивӕг кодта, кӕрӕдзи фарстам, кӕрӕдзийы ӕнцой лӕууыдыстӕм ӕмӕ афтӕмӕй сӕххӕст нӕ бӕллиц, ома чингуытӕ уагъд ӕрцыдысты. Ӕз мӕ разы хӕс ӕрӕвӕрдтон, цӕмӕйдӕриддӕр ирон чингуытӕ сывӕллӕтты зӕрдӕтӕм тынг арф бахъарой, ома фӕхъӕзныгдӕр сӕ дзырдуат, сӕ зонындзинӕдтӕ нӕ мадӕлон ӕвзагӕй, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыдис мӕ чингуытӕ, ӕрцыдысты мӕ чингуытӕ. Ӕхсӕзӕм къласы райдыдтон морфологийӕ, ома ныхасы хӕйттӕй ӕмӕ сӕ ӕвдӕм къласы кӕронмӕ фӕдӕн. Хатсы чингуытӕм мын хаст ӕрцыдысты бирӕ ӕрмӕджытӕ, зӕгъӕм, нӕ куырыхон ирон аивадон литературӕйы фысджыты уацмыстӕ, ис мын дзы фольклорӕй, ис нын дзы тынг бирӕ хъӕутӕй, горӕттӕ, нӕ историйы цаутӕ, уымӕ цыдӕриддӕр хъуыдис сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕн хӕудунцы, се ппӕт дӕр бахастой. Ӕмӕ ӕппӕт уыдӕттӕ та хъӕзныг кӕнынц нӕ дзырдуат дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕн сӕ зонындзинӕдтӕ дӕр нӕ модерн ӕвзагӕй. Ӕппӕт уыдӕттӕ иууылдӕр нӕ сывӕллӕттӕ куы, мӕнӕ ахуыргӕнинӕгтӕ куы сахуыр кӕной ӕмӕ куы базоной, уӕд уый та ууыл дзурӕг у. Ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзагӕн сӕфӕн кӕй нӕй, уый. Ома мах хъуамӕ ма рох кӕнӕм нӕ зынгӕ поэт Чеджемты Ӕхсары ныхӕстӕ, куыд хорз, куыд кадджын дӕ мӕ цӕсты нӕ ирон мадӕлон ӕвзаг, ома алы ирон адӕймаджы раздӕр хъуамӕ уа хӕцы дзырдтӕ, уа стыр хӕс ис нӕ разы лӕвӕрд ӕмӕ хӕцы чингуытӕ сахуыргӕнгӕ мӕн ныфс ис ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ, ома нӕ ахуырдзаутӕ кӕй нӕ ферох кӕндзысты сӕ мадӕлон ӕвзаг. Мӕнӕн ацы чингуытӕ тынг цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ. Адон сты ногдӕртӕ ӕмӕ хуыздӕр, ам дамгъӕтӕ сты стырдӕртӕ ӕмӕ рӕсугъддӕр. Йӕ хуыз дӕр у рӕсугъддӕр. Иннӕ чингуытӕй фылдӕр кодта фысгӕ, ам та фысгӕ дӕр цъустӕ кӕм фӕрсгӕ та фылдӕр. Адон сты тынг хорз чингуытӕ. Мах фыццаг нӕ уырныдта, ацы чингуытӕн ахуыргӕнӕг кӕй рауагъта, уый. Уый фӕлӕ сӕ стӕй мах федтам, чи сӕ рауагъта, уыдон дӕр. Стӕй ма уый та разынди нӕ ахуыргӕнӕг махӕн тынг ӕхсызгон, дин ахуыргӕнӕг сӕ кӕй рауагъта, уый. Ӕхсӕзӕм къласы ирон литературӕйы чиныгыл бакуыста Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Лиана. Ӕмӕ ӕвдӕм къласы ирон литературӕйы чиныджы автор та у ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Цоциты Галина. Ӕстӕм къласы ирон ӕвзаджы чиныджы автор аразджытӕ та сты Козаты Инга ӕмӕ Ирина. Козаты Инга ма бакуыста фарастӕм къласы ирон ӕвзаджы чиныгыл дӕр. Проекты архайджыты сӕйраг хъуыды уыд, цӕмӕй ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ суой приоритетон скъолаты предметты хсӕн. Сӕ разы сывӕрдтой чингуытӕм ирон хъуыды бахӕссыны нысан ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Ӕз тынг уарзын мӕ ирон ӕвзаг. Мӕ ирон литературӕ. Ас чиныг у рӕсугъд, тынг рӕсугъд. Ацы чингуытӕ нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, уый тыххӕй ма сты рӕсугъд ӕмӕ сӕ нывтӕ дӕр сты рӕсугъд. Ацы чиныг мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, уымӕн ӕнцон кӕсӕн, уымӕн ма ис ставд дамгъӕтӕ. Тынг ӕхсызгон мын у, уӕлдай ӕхсызгон, ацы чингуытыл кӕй бакуыстой нӕхи хуссарирыстойнаг ахуыргӕнджытӕ, скъолайы ахуыргӕнджытӕ, скъолайы куысты фӕлтӕрддзинад кӕмӕ ис, уыцы ахуыргӕнджытӕ, уымӕн ӕмӕ Ӕз нӕ зонадон кусджытӕй, нӕ ахуыргӕндтӕй алкӕй раз дӕр мӕ сӕр ныллӕг къул кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр сабийы миддуне ахуыргӕнӕгӕй хуыздӕр ничи зоны. Скъолайы чи куыста, чи йӕ зоны, ацы сывӕллонмӕ кӕуылты хъуамӕ ссарой фӕндаг, алы сывӕллонмӕ дӕр ис индивидуалон ахуыргӕнӕгӕн. Ӕмӕ йӕ ахуыргӕнӕгӕй хуыздӕр ӕддӕр ничи мбары. Стыр куыст, стыр куыст у хай. Нӕ Ирыстонӕн, нӕ ӕцӕгӕйдӕр нӕ ног фӕлтӕрӕн у стыр къахдзӕф размӕ, уымӕн ӕмӕ тынг цымыдисон сты, хуызджын, рӕсугъд, стӕй ма ног чингуытӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй ма мӕм мӕнӕ нӕ ныййарджытӕ дӕр фыстой, куы цы ссардтон, уый фӕстӕ изӕры ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ дзырдтой, куыд рӕсугъд, куыд хорз чингуытӕ дам сты, нӕхицӕн дӕр дам уыдис тынг цымыдисон. Ӕмӕ ноджыдӕр зӕгъын стыр бузныг ахуыргӕнджытӕн сӕ сӕрдыгон улӕфтытӕй, уыдон дзы афтӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ ӕппындӕр не спайда кодтой ӕмӕ бакуыст, фидар куыст бакодтой, цӕмӕй мӕнӕ абон ног ахуыр аз райдайой сывӕллӕттӕ стыр цингӕнгӕ ӕцӕгӕйдӕр ахуыр кӕнын сӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ сӕ ирон литературӕ. Ирон ӕвзаджы ӕмӕ литературӕйы ног чингуыты хорздзинад ма уый мидӕг ис, ӕмӕ алы ӕрмӕгӕн дӕр ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг скодтой анализ. Ӕз еныр кусын дыккӕгӕм къласы, мӕ дыккӕгӕм къласы чиныг ивд ӕрцыди ӕрмӕстдӕр кӕсыны чиныг. Ӕрластой сӕ азы райдианмӕ, сывӕллӕттӕм чингуытӕ ис, алкӕй фаг дӕр сты. Ӕмӕ сты тынг цымыдисон чингуытӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты, дзырдхостӕн нырма ӕрмӕстдӕр дыккагон къласы чиныгмӕ. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй фӕцыдис? Фыццаджыдӕр чиныг фыст у тынг ӕмбаргӕ ӕвзагӕй, афтӕ зӕгъӕм, сывӕллӕтты ӕвзагӕй. Стӕй ма уацмыстӕ кӕдон батымбыл кодтой, уыдон фыст сты нӕхи автортӕ сӕ фылдӕр. Мӕнӕ Хуссар Ирыстоны цы автортӕ, цы фысджытӕ ис, уыдоны фыст сты. Ӕмӕ сӕ афтӕ ӕрбатымбыл кодтой, цӕмӕй йӕ дыккӕгӕм къласы ахуыргӕнинаг ӕмбара. Зӕронд чингуытӕ уыдысты афтӕ арӕзт, ӕмӕ тынг бирӕ дзырдтӕ дзы уыди, зӕгъӕм, колхозы тыххӕй, ӕмӕ нын тынг бирӕ дзурын хъуыди сывӕллонӕй, не мбӕрста, цы у колхоз, советтон хицауад цы у, уыдон сты раздӕры фӕлтӕры адӕмы дзырдтӕ. Еныр цыдӕриддӕр тымбыл исы цыран уацмыстӕ, уыдон иуылдӕр фыст сты, мӕнӕ сывӕллонӕй куы бакӕса, уӕд ын йӕ мидис дӕр ӕмбары, йӕ бон ӕй радзурын дӕр ӕнцондӕрӕй у. Ӕмӕ стӕй ма тынг дыккаджы фӕсыдысты мӕ зӕрдӕмӕ сӕ нывтӕй. Куы сӕм ӕркӕсӕм, сӕ фыст дӕр у рӕсугъд фыстӕй, сӕ нывтӕ дӕр сты тынг дзӕбӕх. Мӕнӕн тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ ироны чиныг, тынг рӕсугъд у. Мӕн фӕнды, цӕмӕй иннӕ сывӕллӕттӕ йӕ уарзой мӕ уыдон дӕр райдзӕбӕх уарзой. Дзӕбӕх нывтӕ дзӕбӕх раскъӕстӕ стихотворенитӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕзынди первый сентябрь, фыццӕгӕм сентябрь. Рӕсугъд ныв, дзӕбӕх стихотворени уыдис, сахуыр ӕй кодта, алчидӕр ӕй сахуыр кодта къласы. Ивындзинӕдтӕ бахастӕуыд ахуырадон программӕмӕ дӕр. Ууыл та бакуыста Джусойты Клавдия. Программӕ арӕзт ӕрцыд фыццаг къласӕй фарастӕм къласы онг. Тагъд рӕстӕджы уый дӕр рацӕудзӕн мыхуыры. Уый фӕстӕ та куыст цӕудзӕн фараст ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласты ирон литературӕ хрестоматийыл ӕмӕ дӕсӕм, иуӕндӕсӕм кълӕсты ӕвзаджы чингуыты рауадзыныл. Ӕппӕт ацы ӕмӕ ма ӕндӕр чингуытӕ бахаудысты проекты дыккаг рауагъдмӕ. Уым ис ӕхсӕз ирон ӕвзагмӕ ирон литературӕйы чингуытӕ. Уымӕй дарддӕр махӕн ис саразинаг райдиан кълӕстӕн музыкӕ иронау, райдиан кълӕстӕн алфӕмбылай ӕртӕ фыццаг ӕртӕ къласы, цыппӕрӕм ацӕудзӕни билингвалон системӕйыл. Скъолаты абон Цӕгаты дӕр ӕмӕ Хуссары дӕр ахуыр кӕнынц дӕсӕммӕ иуӕндӕсӕм къласы ирон ӕвзаг фӕлхатт. Фӕлхаттӕ кӕнынц фонетикӕйы райдайынц, лексикӕйы дарддӕр. Херын ӕз мӕхӕдӕг ӕрхъавыдтӕн саразын ныхасы культурӕ. Фонетикӕйы бындурыл, лексикӕйы бындурыл, морфологийы бындурыл ӕмӕ синтаксисы бындурыл. Ома цӕудзысты ӕрмӕг, фӕлӕ йӕ растдӕр куыд хъуамӕ бахӕссой, ӕрмӕст грамматикон ӕгъдауӕй нӕ, фӕлӕ ныхасы культурӕйы. Ӕвӕццӕгӕн, мӕхӕдӕг бакусдзынӕн ныр. Мӕ дарддӕр стӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ куы рахизӕм, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы стыр программӕйы мидӕг, ацы проекты нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕнӕй паддзахадон программӕйы мидӕг ӕвӕрд ис академион рауагъдадтӕ ӕвзагӕй дӕр ӕмӕ литературӕйӕ дӕр, энциклопедитӕ дӕр, арфӕйы дзырдуат дӕр, терминологон дзырдуӕттӕ. Хъуамӕ саразӕм ӕнӕмӕнгӕй дӕр ныв кӕнын иронау ӕмӕ технологи дӕр иронау. Уӕд мӕн уырны, хадӕттӕ мах куы сахуыр кӕнӕм, нӕ ахуырдзаутӕ сӕ куы бацамонӕм иронау, уӕд сомбон нӕ къухы бафтдзӕнис цыдӕртӕ. Ног фӕлтӕр дӕр уымӕн хуыны нӕ проект, нӕ программӕ. Ӕмӕ фӕсивӕд ног, ног фӕрӕзтӕй райдайдзысты хъуыды кӕнын. Мӕ сын ног цӕстӕнгас сын фӕзындзӕни сӕ мадӕлон ӕвзагмӕ. Мадӕлон ӕвзаг нӕ царды хъуамӕ ахса сӕйраг бынат. Фӕлтӕрд ахуыргӕнӕджы фӕндыд, цӕмӕй йӕ ахуыргӕнинагӕн радта фылдӕр зонындзинӕдтӕ ӕмӕ бӕлвырдӕй зӕгъӕн ис, ног ахуыргӕнӕн чингуытӕ сын кӕй ратдзысты, ахӕм фадат.